Hello, my beloved people. Greetings to everyone. My people, na beg, I go beg una. Make una help me really share this broadcast. Make e actually go viral because na the life of human being na im dey involved in this matter. My beloved people, this young lady una dey see so, e happen say on Sunday, wey be yesterday for here, na im talk say im dey go church, but e be like say the transport wey im enter, before you know it, she come see herself for Lagos State. Im no know as they take carry am reach Lagos. So all of a sudden, na people come see am for where they carry her go. She dey naked. So the people wey even come see her, na dem wear her clothes, na dem find cloth come give her wey she wear. So she no know where she dey, she no know anything at all. E happen say from the information wey dem fit gather from this girl, she say her name na Joy Benson. And at the same time, whether im get two children. So e no fit really talk the names of the children. She no really dey very coherent. She no dey abreast with wetin she dey do. E be like say she no dey very sound from wetin dey happen. So I just dey beg everybody wey dey this platform, wey dey follow us for this our page. If one person watch am, make una share am. Whoever watch this broadcast, I dey beg una. This one has to do with human being life right now. Make we actually share this broadcast, make people know wetin dey happen. Una fit share am more than one time, but we just really need people to know wetin dey happen. From the look of things, the girl come from Bayelsa State. So my beloved people, make una look the lady face well well if una go know her. We just need information to take see people wey e know her, make dem go find her location for Lagos. My people, I will put more details for this page so that una fit contact people wey be say she dey with for Lagos. Na the matter be this. Una well done, una good day. Make una share this broadcast, make e reach people. Una bye bye. But you know your name. Joy. What's your mommy's name? You don't know your mommy's name? What about your dad? You don't know any of them? Are you married? Please, eh? Are you married? No. You are not married. But you have two children. What's the name? I don't have a friend. Any friend you can remember? Please, please, we need to explain to people. I went to church. Went Where is your church? I don't know what happened. In the Bible.